Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Isiginnaartut maani KNR TV2-mi malinnaaqatigut isiginnaarluarisi maanna maani Inussivimmi isikkivitsinni talerpiata tungitsinni. Unammisussat piareersartut malinnaaffigisassavut tassaapput GSS hold 1 aammalu KTVI Kangaamiuninngaanneersut, aappaa Nuumminngaanneersut unammissapput. Qernertunik tujuuluareqqartussanik taaguissaagut Daniel Lyberth, Ujarak Rosing Petersen, Jokum Brandt, Pilutaq Lundblad, Michael Land, Suulunnguaq Ilinnguakkeeq, Lukappi Fontain, Michael Lennert, Jesper Vitjes, Torben Thorsen, Karl Ole Petrussen, Angunnguaq Piki. Tassa taakkua GSS-it hold 1. Taavalu Kangaamiuninngaanneersut KTVI, Jens Jørgen Petersen, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing, Barnabas Kreutzmann, Ulloriaq Berthelsen, Suulut Petrussen, Rafael Rosing, Jaguar Thomassen, Henrik Martinsen, kiisalu Mika Olsen. Uani ukua unammisussat unammilluarsinnaakutsoorput, Stiffi. Aap, tassani takusinnaasakka naapertorlugit Kangaamiormiut amigalaraluarput. Arsartartuni maluginiarpara Ujuansinnguaq Kreutzmann peqataanngitsoq. Taanna tassa peqataalluartartuugami malunniuteqartarluni holdimut. Dommeriusussat Tobias Møller aamma Jonas Meinke. Uani unamminermi aqutsisussapput. Tassa taakkua oqartussaassuseqarnerpaassapput uunga unamminissamut. Taamaappoq. Taakku taama dommeriupput misilittagaqarluartut. Ukiorpassuarni aamma dommeriusaqattaartarput volleyballertarnermi. Kangaamiormiut tungujortuussapput, taavalu GSS-ermiut soorluuna qernertuuniarpasittut. Suu. Liberoi sungaartuullutik. Joo. Pissanganassapput qanoq unammineq ingerlasinersoq. Soormitaavaana pissangagilerparami Ujuansinnguaq Kreutzmann uani ilaajunnaartissimagaat. Tassa nammineq Facebookikkut allannerminni seeqquni nangiaralugit peqataanissaanut unitsissimagaa. Seeqqulussimagami. Imaluunniit seeqqulunngikkaluarluni seeqquni atornissaat ulorigisimagami taamaalilluni unammersuarnermi peqataanissaanut unitsissimallugu. Uggornarpoq aamma holdimi malunnaataalluartarami. Taamaakkaluartoq takutitsilluarnissaat uanga imaagakka. Uani KTV angutitaa annertunerusumik ilisarisimasara pingasuupput. Mika Olsen, taavalu Barnabas Kreutzmann, taavalu Jaguar Thomassen. Sinneri inuusuttorsuupput uanga generation aappaaninngaanneersuusimassapput. Baanimut isertussanngussapput aajukulu. Unammilluarnissaannik kissaappagut pissangalluta malinnaaqatigissaagut. Aamma unammisassaanik soorlu. Kisianni unammisussanik atiit. Atit taakku aamma unammisarput. Misilittagaqarluartut. Unammissavaat GSS hold 1. Soorlu Michael Lennert. Ukiorpassuarni aamma volleyballittartuuvoq. Aallartinnissaminut piareerput. Tassa pointinnapput ataatsimik KTVI-kkut. Aap. Aallartilluavikkamik saavertuat. Isernisorigaluarakku kisianni dommeri Tobias Møller allatut aalajangiivoq. Anisimassaaq arsaq. Ja, kisianni isikkiipput aamma maanna nalaarami takanunga tungaanut. Aajuna Nukappi. Aallartitsivoq. Oi. GSS pointinik marlunnik iluatsitsipput. Liberoqarput GSS-ikkut tassa, taassuma modtagningimik suliaqartussaassaaq. Nummer 11, GSS-imi Daniel Lyberthiut. Junerpa una nujakkaa allamiorpasittoq. Sinimmi tassa taakkua nujoqqutariinnassagut ukua. Aap. Atit tunniunnikuusaat, to. Aajuna nummer 12-imi kiatilik. Allatut uani allaqqagami. Taamaappoq una nummer 11. Daniel Lyberthiorpasinngilaq. Suu, aamma nummer 12 una Karl Ole Petrussenimik allaqqasoq, Karl Ole takanna nummer 13-imi kiateqarpoq, uani nummer 12-imi allatut allaqqalluni. Ajunngilaq, aaqqissagunarsivugut. Tassa ukua normut malittarisarpagut, normut nammineq tunniussaat uku unammisartut soorlu GSS hold 1 namminneq allattuariarlutik maanga tunniussarput aamma KTV taamatullu. Taava ilaatigut naqqinnekujulaartarpugut atinik kukkugaangatta. Tassa taakkua pissarsiagut nammineq klubbiisa allattugaat naapertorlugit atinik taakkartuisarpugut. Soorunami ilai ilisarisatsigit, ilisarnartorisagut, taamatut imaat tulaaginnartarpugut. Uani blokeerneqarluaraluarpoq kisianni arsaq anivoq. 4-5. KTV sisamaraarpoq, taava GSS tallimanik pointinnillutik. Nummer 1-imik kiatilik. Jens Jørgen Petersen. Petersen. Pulaasinngitsoorpaa. Taava illuatungaani nummer 9-mik kiatilik. Michael Lennert. Aat. Aap. Ukua normut paarisagut marluk GSS hold 1 noortut normui nikingagamik atini taajuniarneq erloqinalaartorujussuuvoq. Aap, taamaappoq. Aamma tamarmik assigiinngitsiteramik. Michael Lennert uani takusinnaasara nummer 10. Aap. Tassa taanna sungiusaasuutigaluni. Suu. Arsartuuvoq. Ajunngilaq, GSS arsartuineq taajulaaginnassavagut. Suu. Kukkoqqalluni taajuvilluni ajorneruvoq. Okay. Kisianni unammineri soqutiginartorujussuupput, taakku uani blokeeripallattarput assersuisui. Uani KTV-miut paatsooqatigiinnermikkut arsaq tigunngitsoramikku. Suu. Taamaalilluni GSS pointinnappoq. Arnanngilaq nummer 4. KTAS nummer 4 soorluuna. Petermi allaqqavoq. Peter, suu. Peter Busch. Mika Olsen. Atit paarisagut tamarmik ajoramik. Eqqor. Nalunninngitsuinik aajuku. Imaattorpaat. Tassa neriuppunga naammassippoq. Una nummer 11, Daniel Lyberthiua. GSS-imi. Saavertoq. Jesper. Aap. Ajunngilaq. Imaluunniit. Aajuna aallartitsilluavilluni. KTAS-imi nummer 3. Aamma pakasaalluni. Ai. Toqqattavittu. Pisseriarluni. Torpilaaginnarlugu. Sakkortuumik patissamaartuusaarlugu. Nummer 3-mi kiatilik Ilannguaq Petrussen. KTAS-iminngaanneersoq. Aallartitsivoq. Illuatungaanut. Nummer 4. Tassa uani assigiissut marluunngimmata Peter, Peter. Peter Rosing. Torrallavillugu patippaa. Suu. Ilannguaq Petrussen. Maanna pointinik naligiittut aallartitsivoq, qanormitagooq. Aamma sakkortuumik inissilluavillugu. Nummer 5, nummer 5-mi kiatilik GSS-imi, Pilutaq Lundblad. Akanulu nummer 10. Michael Lennert aallartitsivoq. Ui! Tunniussaa. Qutsinaalaaramiuk. Suu. Qutsinaalaaramiuk. Aap. Kuangal. Yes. Oi. Ai, tassa Pilutaq. Tassani nitsit sinaatiginnguani assut sulilluarpoq. Torrallavillugu patippaa. Pilutaq Lundblad. Maanna Michael Lennert. Anisiinnarlugu. Pointit nikingassutaasut marluinnaapput. Peter Rosing. Ajunngivissumik arsarpoq aamma. Arsartitsivoq. Isikkamini qalaaginnarlugu. Aamma kisianni pikereerluarneqarpoq. Nummer 12-imi kiatilik Torben Thorsen. Aajuna aqqilersinnaanera takussavarput. Ima qanoq assiilluartiginersut. Torrallaavillugu. Uani KTVI ajunngivissumik saassussigaluarput. Aqqilersinnerani. Ulloriaq Berthelsen. Pilutaq Lundblad. Karl Ole Petrussen. Au. Ei. Paaseqatigiinngitsuugallattoramik Ilannguakkut Mikalu. Suu. Uani takussavarput. Aappaata. Naatsumik, Messiassen piligaluarpaa. Nalugunanngingaramik, qunngujulaaginnarpoq Ilannguaq. Assa. Ajunngivissumik nummer 31 kiatilik. Angunnguaq Piki. Uu, hej, torrallaavillugu. Aamma sakkortunaalaarlugu Peter Rosingip. Sakkortunaalaavippa. Aamma isuna GSS. Pointinik 15 siuartillugu. 15-11. Aajuna Pilutaq Lundblad. Aamma inissilluaavillugu. Jaguar Thomassen. Ajunngivissumik. Tassa pointit pissanganartorujussuarmik immaqa. Inisseqqapput. Aamma ajunngivissumik. Akippaa. Massakkullu GSS 16-eraarluni siuarpoq, taavalu KTV pointinik 12-aaqqasoq. Suu. Massakkut GSS aallartitsilerpoq. Ingerlaqqippoq. Ai! Ingerlateriarpaat. Ai! Ui! Ai! Taamaalillutik KTV-ermiut pointinnapput. Nummer 9-mik kiatilik Jaguar Thomassen. Arsamik aallartitsivoq. Illuatungaanili. Ai! Uunga Piki. Peter Rosing. Dommeri qanoq aalajangiippat. Tuuna titarnermut uppasittoq. Dommeri. Arsaq sukkanermut. Aallaqqaataaneerpoq unammineq, tassami una aallartinnerat. Dommeri aalajangeruminaalaartikkamiuk. Ui, assa. Jesper Vitis. Ajunngivissumik sakkortungaatsiartumillu. 17-13. Maanna Angunnguaq Piki arsamik aallartitsivoq. Assa, sakkortup Peter Rosing. Taakani saamiata tungaani kantimi assut inissisimalluarpoq, aamma ilannguup nalunngilaa qanoq tunissallugu aajuna uani assiisut marluk saneqqutiinnarlugit. Mika træneriutigaluni arsartuusoq. Aamma kisianni illuatungaani ajunngivissumik Nukappi Fontain uani qillisinnaanera takussavarput torrallarujussuaraat. Ai. Jesper Vitis. Ai. Au. Ai. Au. Ai, aamma ii. Inuutilaalaannguarluni aqqillisinnaanera takussavarput. Tassa ammukaarlugu, pakasaalluni aamma annariaraluarpaa uani. Nummer 10-mi kiatilik GSS-imi Michael Lennert. Illuatungaani ilannguup. Ala. Ilannguup. Suu. Qulaatinngitsuulaaramiuk. Time out, KTV. Tassa nikingassutaasut pointit tallimaapput. Tallimaarujussuanngorsinnaapput, kisianni aamma tallimaannanngorsinnaapput. Joo. Kisianni uani GSS hold 1-iani inissisimalluartorujussuupput unammisartui. Kisianni aamma illuatungaani KTV-ikkut aamma suleqatigillualeraangamik pisassaajunnaviusattarput. Massakkullu GSS aallartitsilerpoq. Jesper Vitis arsamik atitsivoq. Peter Rosingip patillualaarlugu. Aina. Ai. Aap, titarneruna tummarneqarsimavoq. Qaangerlugu tummartoorsimagaa. 20-14. Au. Arsaq anivoq. Anivoq. 20-15. Au, KTV Ilannguaq Petrussen. Aallartitsilerpoq. Torrallu. Oj! Oj! Ajunngitsumik. GSS-ikkut. Yes, tassa. Massakkut. Kangaamiormiut saassussipput. Oj, aamma qulaatinngitsoorlu Jens Jørgen Petersenip. Nitsit qulaatinngitsuuallappai. 22-15. Point pingas. Aamma pointit pingasorujussuanngortoorsinnaapput, suu. Aana. Ai. Ai. Assiilluavipput. GSS-ermiut. Assiillualaavipput. Kisianni pointit KTV-imut tunniuppaat. Nitsit attorneqarsimasut. Nå, aap. Dommeri Tobias Møller. Ai. Aamma KTV-ermiut assiilluavillutik. Aana. Aamma, ai, taamak. Iluatsippaa. Torrallaavillugu patippaa. Jaguar Thomassen ajunngivissumik. Aana arriillisinnaani torrallataa takussavarput. Uani Ilannguaq tunioraasoorpasikkami torrallavillugu tunniussaqattaarpoq. Ilannguaq Petrussen, KTV. Ai! Stiffip arsaagugattaaramiuk. Tassami 18-22. Tassa qanilliartoriorpasani. Tassa oqarnittut illit point pingasorujussuanngorsinnaagamik. Peter Rosing sakkortuallaarlugu. Sakkortuallaarlugu. 24. Tassuuna nukini sipaalaarsinnaagaluarpai. Suu. Illuatungaanorlualaaginnarlugu. Suu. Taavalu GSS aallartitsivoq. Qanormigooq. Uu. Ai. Ai. Torrallavillugu. Ajunngillugu Peter Rosingip. Ima. KTV-minngaanneersup torrallavillugu Peter Rosingip patippaa. Ulloriaq Berthelsenip, ai, illuatungaanorluaruniuk. Ai! Ai! Nummer 9-mi kiatilik, Nukappi Fontain. Patitsillualaavittaqattaarpoq aamma Nukappi. Suu. Tassa point ataasiinnanngorpoq. GSS-imut 24-19. Ai. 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 Sætti siulleq GSS-imut. 25-19. Taava anersaartoqqaalaanngualaassapput. Nuanniipput. Assut assorsuaq. Unammilluavipput. Unammineq assut sukkavoq. Sakkortuvoq. Aamma tamarmik pikkorissut malunnarpoq. Uani Peter Rosingip inortulaaramiuk. Paarlaatseriarlutik, qasuersaalaarlutik. Ukua pointit eqqarsaatigalugit nikingarujussuanngillat 19-25. Kukkulaarninnguit imaluunniit perianngitsuulaarninnguit tamakku pointit naleqartaramik. Taamaattoq suli periarfissaqarpoq tamarmik ajugaanissaminnut. Tassa fortsat una sæt siulleq 19 minutsersimavoq. Arsaarneq sukkangaaramik. Suu, sukkasoorujussuuvoq. Kisianni aamma unammineq taamaatillugu ukua dommeriusut overblikkigissaarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu uani suleqatigilluarpasittorujussuupput Tobias Møllerilu Jonas Mankilu. Taamaappoq. Aqutsilluavipput. Tassa assut arsaarneq sukkallunilu kusanarpoq. Sætip aappaa pissanganaq. Aamma paarlakaajaaterujussuanngillat. Aap, taamaappoq. Arsartuut taakkuinnaanneruppajaarput. Kisianni aamma imminnut ukua unammisartut unammillattaartuaramik nalunngillat. Aappi. Massakkut oqallisigilluarpasippaat. Massakkut sætimi qanoq ili systemeqassanerlutik. Uani arsarnermi illit arsarluarnerpaat eqqaasagukku første sætimi. Kinamita toqqassagaluarpiuk? Saassussineq assersuinerlu eqqarsaatigalugit GSS-imi nummer 9, Nuka Fontain. Taanaasinnaavoq. Taanarsaa eqqarsaatigaara. Kisianni illuatungaani KTV-mi nummer 4-mut kiatilik Peter Rosing. Aamma arsarluartorujussuuvoq assut. Tassani eqqarsaatigut assigiisimapput. Tassa unammisut ataasiakkaat isiginiaraanni malunnarsisarami kikkut arsarluarneruna, kina arsarluarnerunersoq. Aamma una nummer 1-imik kiatsilik GSS-imi Daniel Lyberth. Iserpoq. Takuuk assiillammak. Ai, isiginnaartut. Nippatsilaartukasiuk, ai. Libero. Taamaammat torrallappaa. Uani Peter Rosingip patissuaraluarpaa. Daniel Lyberth piareersimalluarnermigut arsaq tiguaa. Kisianni taamatut KTV siuarpoq. Arsaq anisimavoq. 2-0. Saa. Tassa arfininngorpat pissartanngorniutivinnerit ingerlanneqarumaarput. Massakkullu ukua nammersuarnerup ingerlanerani. Saa. Assersuisut arsaq attoramikku avataanullu, paanillu avataanut anilluni. Uani takusinnaavarput Peter sakkortujaamik. Nå, attupillakkamik uku assersuisut. Suu, taamaalluni KTV pointinnallu. 3-0. Tassa unammineq allanngoriataartarami, tassa massakkut KTV 4-0-imik siuarpoq. Aamma. Ai, assaak kusanaq. Ai. Ulloriaq Berthelsen. Ilannguup tunilluaavillugu. Joo. Torrallavillugu aamma patippaa. Ai. Uu. Qanormioq. Ai. Ai. Taamaalilluni GSS siullermeerluni pointinnappoq. Assorsuaq Nukappi assersuilluartarpoq. Taamaappoq. Piitaq. Piitaq torrallallugu patippaa. 6-1. Assersuisut pingaaruteqartorujussuugaluarput kisianni taamatut avataanut aamma periarfissaalluartarpoq. Patitsisumut. Ila, suu. Eqqoriarluaannarlugit. Suu. Avataanut aninissaa naatsorsukanniinnarlugu. Taamaappoq. 6-2. Pitutaq Lundblad. Periarpoq. Ai! Ai! Salloquttarujussuarpai. Maa sakkortuum, suli. Sakkortuum patitsissasoralugu. Ila. Asseriaramikku qulaatilaaginnarlugu. Suu. Aana arriillisinnerani. Ja. Aamma illuatungaani assersuisoq eqqoriarlugu arsaq avammut animmat. Taamaalilluni 8-2. KTVI pointinnappoq. Assut sætip aappaa aallartilluarpaat. Aap. Kisianni aamma illuatungaani nikallunngillat. Arsaq piareersarpaat. 3-8. Ai, Jasper Vitsis. Aamma tunilluarneqariarami aamma. Suu. Qatuikanniani. Suu. Patinnagu tilluppaa immaqa. Ana. Ai. Uu. Angummerigaluarpaa. GSS qanilliartorpai KTV. 5-8. 2-8, 8-2 siuaarnerugamik. Ai. Aamma tigunerluttoorlugu. Soorluuna muluutillualaartariaqaraluartoq tassani. Ana. Assa. Qallivillu. Jakob Thomassen. 9-6. Nummerivaa Piitap. Aamma torrallaavillugu. Qeqqanukartuusaarteriarlugu illuatungaani inissilluarpaa Mikael Lennertip. Ei! Anivoq. 10-7. Imminut qanilliartorusaarput. Kisianni aamma uani KTVI-p siuaqqanini illersorsinnaavaa. Aap. Taamaappoq. Ei! Saa. Nummer 12-imik kiatilik. Torben Thorsen. GSS uku arsartuut aakka angisuujugamik. Anginertik iluaqutigillualaavipparpaat. Iluatsinngitsoorpaallu GSS-ikkut. Mika. Oj. Torben Thorsen. Saamini iluaqutigilluarpaa. Suu. Saamiunini. Michael Lennert piareersarpoq. Pointit qanilliartorusaarput. Arfiniliugaluaramik pingasuinnanngorput. Ilannguaq Petrussen. Kisianni Pilutaq aamma piareersimalluarpoq qeqqani. Pilutaq arsarlualaavippoq aamma. Nuannivipput. Assorsuaq. Takutitsilluarpoq tamarmik. Suu. Arsarnera sukkagami. Angumeriva. Kakkaak. Aamma tassa assiilluaavillutik. Lundblad. GSS-ip assersuisui Pilutaq. Aana uani takussavarput. Ajunngivissumik pakasaariaraluarpoq. Suu. Kisianni immaqa aamma ilannguup tunniussaa tunniussani kukkulaaraa taamaalilluni. Mika Fontaine. Mika. Illuatungaanut kalaaginnarluni. Aajuna, Jesper Vitsis. 12-13. Angujartorusaarlugu, angujartorusaarlugu, angulivippaat. Pilutaq Lundberg piareersarpoq. Ai, Peter Rosbach, Rosbach Elias, Peter Rosing. Ajunngivissumik inissiallalaaginnaqaa. Pointit nikingassutaat suli marluinnanngoqqapput. KTV. Aana. Ai, ai. Tiguleruttoraa. Kukkulaarninnguit tassa akeqartaramik. Pointi. Ataatsimik. Assiilluavittaraluarput. Aap. GSS-ip assersuisui kisianni tassa arsaq utersaarnermini anisarami. Joo. Illuatungaanilu pointinnassutigisarpaat iluaqutigalugu KTV-ikkut. Aamma arsaq iserpoq. Aninngilaq. Aninngikkaluarpoq. Kisianni tassa dommerit taamatut aalajangiivoq. Aap. Aana takulaassavarput. Arlallit sinnerani. Naa, anisimagunarpoq suu. Aa, nalornilaarpunga. Ja. Ajunngilaq suu, allatut ajornaqaaq. Kisianni ingerlaqqipput. Tassa finalemi 14-16. Unammilerpat treogtyvelerpata ilimanarpoq sinaani linjedommereqarnissaa aamma. Suu. Naamik uku Vareqarniaruni sivisoorujussuarmik utaqqisassuugut. Arsarneq taama sukkatigisoq. Suu. Attorneqanngilaq. Arsarli anivoq. 16. Naligiittorujussuanngoqqapput. Jesper Vichis. Piitilluatungaanut ulaaginnarpaa. Aana Nukappi. Aamma suli ingerlavoq. Ai! Illuatungaanoorpaat assa. Aana. Ai! Aamma inissilluavillugu Pilutap. Pilutaq Lundblad inissiilluavippoq. Tassani. Torrallavillugu inissikkamiuk. Jesper Vichis. Tassa unammisut naligiilerput. Suu. Tamarmik 16-eraarput. Anivoq. Taamatut ingerlaniarut pissanganassaqaat. Assut. Assorsuaq. Sætti aappaa pissanganarpoq. Mika Olsen. Arsaq inissilluavillugu kisianni Pilut. Ai. Torrallavillugu annaattarpaat. Aajuna. Kiagumassavaa. Ai. Agumaanngitsoorpaa. Jesper Vichis. Toorporaluarpoq. Suu, uani arriilsinnerani. Marluullutik. Periaramik. Danielilu. Mika. Assa! Sangutiallalaaginni skruilaarpasikkaa. Suu. Nalugu aana. Pakasa tassa. Aana. Suu. Nå, torrallavillugu. Tigusisussaq ukukapaatsilluatalaavippaa. Tassa aamma sangujoraartikkaluarpaa. Aamma. Assiilluavipput. Tassa naligiileraluaramik. Suu. KTV 20-nik pointeqalerpoq, GSS 16-eraaqqasut. Tassa point. Time out. Point sisamat. Aatsaannguaq naligiilaarput sivikitsuaqqap iluanni. Taava pointit sisamanngupallariikatapput. Kasper Thorleifsen, imaat, aamma volleyballternerup silarsuaani misilittagaqarluartoq. Holderiivoq GSS holditsinut siornatigut IVK-mi unammisartugut nunatsinni aammalu landsholdini. Tassa seeqqumigut aamma suliareteqqammerami, taamaattumik volleyballternermi peqataanngilaq. Ilimanarporli aaqqilluariarani immaqa aappaagu peqataanissaa ilimanarsinnaavoq. Tassa seeqqumigut suliaritinnikuugami. Mika Olsen, KTVE-mi sungiusaasuutigaluni arsartoq. Piareersarpoq. Aallartitsinera assut nalorninaasattarami. Ila. Golfisorujussuuaa. Skruujusallugu. Sangujoraartillugu. Aamma pisarami. Arsaq tussimasoq natermut. Tobias Møller. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Tuppa. Naa. Kisianni arsaq sukkanermut. Aap. Nalileruminaalaarami. Suu. Suu. Ima. Sunamminermi aqutsisut taamatut aalajangerpaat. Jaa. Ai. Uani. Paaseqatigiinnerlu Aatsaat. Ai. Ai, ai. Susoqanngilaq. Aamma qanittunnguamiuk. Suu. Aalajangiinngilaq. Pissanganaq. Saa. Aatsaat. Aajuna asserneqarani. Ai. Ai. Aajuna iserpoq. Torben Thorsen. Taanna saamiuami torrallaaqattaarpoq tassani inissisimaffinni kantimi. 20-18. Ai! Ai! Aana, aana. Suli periarfissaappugut. Aajuna. Qulaatoorusoorpa. 21-18. Ilannguaq Petrussen. Tunioraasuat. Ai. Ai, kai torrallavillugu tiguaa. Aamma. Ai. Maani oqalunnerulaarsimagaluaruni GSS-ikkut. 22-18. Ai. Ai. Tigunerluallalaarpaa Danielip. Daniel aamma ukiorpassuarni tassa volleyballertartuuvoq GSS-imi. Kia tassa Kangaamiormiuuvoq. Ai. Aamma iserpoq. Tassa set ball. Ataaseraarunik uani tassa ajugaasavaat setti. Daniel Lyberth. Ai. Ai. Tassa assiilluataippoq Ulloriaq Berthelsen. Taamaalilluni 1-1. Uani takusinnaavarput arriitsinnerani, takuteqqinnerani assorsuaq. Assiilluataipput. Kangaamiormiut arsarluataipput uani settimi. Suu. Tamarmik. Pissanganarlak, suu. GSS-ermiut aamma ajunngivipput. Pissanganarlak settit pingajuat. Tassa uani inissisimaneq allanngoriaannaavoq. Ukua inissisimanerat GSS-ermiut unamminerni siullerni ajugaaginnavittarunnaramik. Taava massakkut pissanganassooq. Unammillerneqarlualaarput. Suu. Setti siulleq 25-19. GSS-imut aappaalu KTV-mut 25-18. Soorlu aamma paarlagaapallaanngitsut arsartumik ukua. Suu, assut. Aamma GSS-imi misilittagaqarluartut ilaat Ujarak. Aajuna kissasseq takuneqarsinnaavoq. Aamma tassa taanna waterboarderlualaavittarpoq. Jokeri ilaat. Aap. Tassa GSS-imi arsartut ukioq manna assut angutit arsartut amerlapput, maani GSS-imi peqataasut. Hold et-ulu peqataapput. Tamarmillu arsartuissaaqalutik. Aap. Tassa nuannerpoq assut. Setti pingajuat, illit ilimagaajuk. Aallartilluartut apeqqutaassapput. Taamaappoq. Suu, KTV-kkut uani setti aappaani aallartilluarami taamatut angusaqarput. Aamma massakkut aallartittussat apeqqutaassapput. Suu. Aallartilluartut arlaat. Kia aamma qanorluunniit ilisinnaagami ila. Taamaappoq. Nalunarluinnaqqeqqissaarpoq. Kissassimaartut taakku. Suu, taamaappoq. Kisianni aamma tamarmik kissassimaarluaramik. Taamaappoq. Assut tunioraariaasiit nuannerlutillu. Pissanganarpoq. Blokerit, patitsinerit, annaasinerit. Nuanniipput arsarnerat. Soorlu una ila isiginnaartunikkiartorusaaginnartoq. Suu, tassa. Ualilluariartorleriarmat isiginnaartoqarlualaartukasiuvugut. Suu. Ilannguaq Petrussenip arsaq aallartittussaavaa. Ujarak isersimavaat. Aappi, suu. Aana. Au. Illuatungaanukarpaa. Aina. Angutinngilaa. Aamma illup GSS pointimik ataatsimik siuarpoq. Aana. Assa. Kaapatitsinikkaaq Peter Rosing. Peter Rosing ajunngivissumik. Patitsillualaajuttarpoq. Nammineerluni aamma aana aallartippaa. Aamma ajunngivissumik aallartilluariarpaa. Soorlu kikkut aallartilluarnerunik suli nassaariuminaalaarput. Suu. Akersuulluarnermik. Taamaappoq. Aana. Blokering torpalluullugu. Peter Rosing. Assa. Sakkortuumik patitsigami Danielip akigaluarpaa kisianni kukkusumik ikillugu. Taamaalilluni 4-1-imik siuariikkatappat KTV. Kisianni suli unammineq nalunaqaaq. Aana, aamma. Aana. Hej, suli. Aana. Torrallassuaqattaarpaat massakkut KTVR-miut. Uani. Uani sorpilaaginnarlugu. Tiugaluarpaa Daniel. Aappi. Løbertip. Assa. Ei, ja, utersaartoq Ujarak Rosing Petersen. Arsaq utersaarnerani pisiallaatigaluni. Kiisami iluatseqaa. 2-5. Aamma uani tassa aappassaa peqassissaa immaqa. Taamatut kukkusoorput. Suu. Ilanngu Petrussenip normu seksimut uunga, Ulloriaq. Berthelsenimut. Tunniukkaluarpaa. Assa. Daniel torrallavillugu. Tassa immaqa qaninnerulaarsimasinnaagaluarpaa, suu, taamatut assertinnissaanut patitsisoq, piareersimasoqartilaarlugu. Pilutaq Lundblad. Lundblad. Suu. Torrallavillugu asseramiuk. Suu. Aamma. Angunnguaq Piki. Assa. Uinga Niklas ataasiinnanngorsimavoq. Kisianni illuatungaanukannginnersortippaa. Arsaq taamaalilluni, KTVR-miut pointinnapput 6-4. Una unammineq naligiiffiunermi soorluuna sætti tallimariaannaasut. Immaqa. Ai, suu. Niaqqumini. Aamma asserneqarluaavilluni. Tassa normu etsiusoq Jens Jørgen Petersen. Uani. Mikalu marluutut asseriaramik. Joo. Illuatungaanut. Pilutaq Lundblad. Aamma Asserneqarluarluni utersaartoq. Pointi nikingassutut ataasiinnanngoqqittarpoq. Massakkut 6-7. GSS. Hej! Mika torrallaavilluni. Mika Olsen. KTV. Oj. Aamma. Michael Lennert attupillakkamiuk. Suu. Soorlu uuttoq. Tassa Jens Jørgen Petersen. 6-9. Aana. Ai. Pikip. Ai. Iluatseqaaq illuatungaanut. Aamma. Aallaqqaataaniit. Assa. Peter Rosing ajunngivikkami. Aamma Pikip. Aamma. Nå. Anivoq. Aamma torrallappaa. Aana. Takussavarput. Isersimavoq. Iserpoq. Torrallaavillugu una. Pateruusaraa. 7-9. Aana. Oh. Ai! Annaateriataaraangamikku. Assa. Jesper Vitsis. Ajunngivissumik. Akannalu Nukappi Fontaine. Assa! Nummer 9-mik kiatilik. Jaguar Thomassen ajunngivissumik inissillugu uani. Paanip. Saamiata Inussivik pisaariaanoorpaa. Jaguar Thomassen piareersarpoq. Assa. Ai. Ai! Tassa paaseqatiginngitsuugallannerat. 11-8. KTV-mut. Isiginnaartunut oqaatissaqarpoq grafikkeqanngikkallarpugut TV-tsinni kisianni 11-8 KTV-mut. Aana, aamma. Angunnguaq Piki sakkortujaavik utersaartoq. Barnabas Krosma torralluillugu. Aamma Jesper Vitsis ajunngivissumik inissillugu aajuna arfalsinnerani takussavarput. Pateruloorpaa. Angunnguaq Piki arsamik aallartitsissaaq. 9-11. Ai, aamma assertilluaavippoq. Ujarak aamma Jasper assiilluaavillutik. Pointi nikingassutaat ataasiinnanngoqqippoq. 10-11. Anivoq. Anivoq, suu. 11-11. Kakkaak. Unammisut naligiilerput. Aamma nitsi qulaatinngitsoorpai. Taamaalilluni KT-11 12. Mika qanoq aallartitsillaqqitsiginersoq takoreeratsigu. Suu. Uanngaanniit takussavarput. Isikkiviilluartumik uani takussavarput. Kisianni eqqissiivilluni. Illuatungaanoornissaa pingaartinneruinnarlugu. 12-12. Pilutaq Lundblad iseqqippoq. Daniel Lyberth anilluni. Ja. Assorsuaq naligiipput. KTV-ermiut torrallallugu. 13-12. Daniel Lyberth iseqqippoq. Ai. Inissillualaavillugu. Suu, Daniel sumiiffianut, sumiiffikuanoorlugu. Anivoq. Aa, suli naamik. Dommeriusut aalajangiinngillat, taamaammat allaqqaataaniit aallartinera taanna aallarteqqissavaat. Anivoq. 13-14 GSS-imut. Nå, arlaat attapillassimassavaa. Ja, blokeriisut assigiisut arsaattoramikku avummulli arsaanilluni. Sooruna nitsiattorneqarsimammata, KTV-imut. Ujarak unammiffiusoq avataatungaatigut illuatungaanooriaraluarmagu. Antine eqqorunaramiuk. Suu. Assersuisut attoriarlugu. Avummut animmat 14-16 GSS-imut. Ujarak Rosing Petersen. Piareersarpoq. Aallartitsissaminut. Ilannguup tunniunnerlioraa assertissanerpaa aamma oqaloqatiginngiallannerat 16-15-imik naleqarpoq. Ujarak arsammik aallartitsiussaaq. Akunnattuallanneq tassa pointimik akeqartaramik. Aamma. Aana. Peter Rosing. Ai, Peter Rosing. Peter Rosing assorsuaq arsarluarpoq ullumikkut. Torrallattaqattaarpaa patitsernini sakkortuut. Mikakkut. Jaguarlu assiilluavipput. Time out. Time out. GSS-imut. Uani maluginiarnerpoq GSS-iunerusoq time outernerulersoq massakkut. Suu. Oqaloqatigiilaassapput unamminerummut pulaqqinniassagunik, tassa 15-inik pointeqarput, 18-inik KTV-ikkut pointeqartut. Aakkinnalu Kasper Kundel Tollefsen. Arsaqatigisani oqaluuppai. Ilimagaara aamma KTV-miut taama eqqartuisimassut arsarnertik. Ajunngitsumik ingerlasoq, ajunngitsumik ingerlatsiinnarlugu immaqa isumaqatigisimassapput. Isiginnaartut KTV. Arsaq anivoq. Pilutaq Lundblad. Arsamik aallartitsissaaq. Assertilluaavilluni. Angumma Piki. Aamma. Ai. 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 Nalornisitsigami. Assut. Patitserujussuartuusaariarluni sakkukitsumik imaattoramiuk. Taamaalilluni Ilannguaq Petrussen. 17-18, unammineq pissanganartorujussuuvoq. GSS hold 1. Kiisalu Kangaamiormiut klubbiat KTVI. Ai, taalluaraluarpoq. Paatsooqatigiitilleraluarput. Ujaqqap illuatungaanuunngitsoorpaa. Taamaalilluni 19-17. Nummer 1-imi kiatilik Jens Jørgen Petersen takanna. Jaasarpoq. Patitsitsilluni. Aamma. Aamma. Tigumut. Nukappip. Taamaalilluni KTVI 20-raarpoq. GSS 17-eraartoq. Isiginnaartut qimakkiartuaat. Aamma Minussivik innukkalittuinnavippoq. Joo. Arsarlu anivoq. Tassa unammineq una suli aalajangiiffiunngilaq. Pissanganavippoq. Ai! Point ataasiinnanngorpoq nikingassut. Nukappi Fontain. Arsamik aallartitsivoq. Ai. Aamma illuatungaanukarpoq. Ai. Ai. Ai, naa. Michael Lennert. Arsaq kamaammiutiallalaarpaa. Uani aqqillisinnerani takulaassavarput. Tassa tigugaluarpaa. Joo. Naa. Unammineq. Nangeqqippaat. Michael Lennert. Mika Olsen. Aamma torrallaavillugu. Torrallaavillugu arsaq nakkartippaa Mikap. Taamaalilluni KTVI 22-raarpoq. GSS 19-eraartoq. Angunnguaq Piki. Ai, ja. Annaappaat. Uu. Pissanganaq. Assa. Ai, aamma. Assa, sakkoq. Ai. Kak. Uani KTV unammissuipput. Annariasaaraa illuatungaani aana. Arsaq. Tupinnartuliaq, ha? Suu. Kakkaak. Uani aqqillisinnerani assorsuaq kusanavittumik. Jasper aamma torrallakkaluarpaa kisianni assorluarneqariartoq illuatungaani. Peter Rosing ajunngivissumik. Aamma. Aamma massakkut Mika Olsenip kusanavissumik arsaaffiup qeqqani. KTVI-mi sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq nummer 11-mi kiatilik Mika Olsen. Tassa point ataasiinnanngorpoq. Ai, Angunnguaq Piki aamma inissilluavillugu. 20-24, tassa 25 aamma ungasillisarami. Suu. Pointi taanna. Ungasillivittarami. Matchball sisamat. Ai, tassalu. Aamma sakkortunaarlugu. Sakkortunaarlugu. Taamaalilluni KTV uani sætsimik ajugaavoq. 25-20. Nuannerluinnaqqissaarpoq arsartut pissanganat. Naligiiffiuppassuk. Taamaalilluni KTV sætsimik marlunnik ajugaavoq, taavalu GSS ataatsimik ajugaasoq. Ukua minutsit unamminerit, 19 minut marluk 20 minutsit, tassa taamatukkaanni tamarmik sivisussuseq uani unamminerit ingerlappaat. Taamaappoq. Akunneq ataasingajassuaq. Unammisut ukua isiginnaarpagut. Massakkut qasuersaalaarallarput. TVR-miut assersuaq torrallaallutik sætsimik uani ajugaapput. GSS-ermiut aamma arsarluartorujussuugaluarput kisianni uani tassa. Sætsimik kina arsarluarnerpaajua? Nalileruminaappoq uanga ilimagaara tassani ilimageqqippara Peter Rosing tassani patitsisarnini iluaqutigalugu taamaalilluni KTV uani sætsimik ajugaapput. Kisianni tamarmik uani holditut arsaramik taamaalillutik qanoq oqassuunga. Nalileruminaalaarpoq kina arsarluarnersoq tamarmik holdi ajunngivissumik ingerlagamik. Tassami iluaqutigisaratsigit. Unamminerup immikkoortua taappaa aallartilaarnerani pulaartoqatallalaartussaavunga. Stiffi maaniiginnarumaarputit. Nikueqqeriaannaagatta tassa Kalaallit Nunaanni volleyballtertartut kattuffianni siulittaasoq, siulittaasunngoqqittorlu aamma timersoqatigiiffimmi AVE-mi ingerlatsilluartuusut ilaat aajuna nikorfaqatigivara Alibar Kreutzmann. Alibar tamassa. Alibar, una ukioq manna unammersuarneq eqqarsaatigalugu peqataasut illit qanoq nalilerpigit kattuffiup tungaaninngaanniit? Tassa ukiut kingulliit peqataasartut ikiligaluttuinnaramik, ukioq manna aamma amerlavallaanngilagut. Kisianni qujanartumik maani Nuummiut angutit holdit marluugamik taakkua angutinik holdit tallimaavugut, taava arnat holdit sisamaalluta suli. Siornatigut siusinnerusukkut amerlasoorujussuusarput nuannertaraluaqaaq, kisianni suli maannakkut nuannernera suli tassaniippoq. Holdit ikikkaluaqisut immitsinnut marloriarneri ingerlappagut massakkut. Inuusuttut meeqqallu eqqarsaatigalugit taakku aallulluarneqarpaluttorujussuupput. Tassa ukiuni kingullerni qujanartumik aallunnera annertusiartorusaarpoq arriikkaluamik, kajumissaarisoqattaartuarnitsigu, arriikkaluamik ingerlarujoorpugut, massakkut Ilulissani aallarteqqippat Qasigiannguani peqartuaannarpugut, Maniitsumi peqartuaannarpugut. Taava Nanortalimmi aallartikkaluaramik ingerlatsisussaaleqillutik ajoraluartumik Nanortalimmi ingerlariaqqinngitsooramik. Maani Nuummi aallarteqqilerpoq qujanartumik, taakku assut isumalluarfigaagut. Taava suliniut kattuffimminngaanniit, KVK-minngaanniit suliniuteqarpugut ukiamut september oktoberimi. Danmarkiminngaanniit kursertit pikkorissaasartut marluk, qaammatit marluk ingerlaneranni illoqarfiit pingasut pikkorissaaffigiartussavaat meeqqanut sungiusaariaatsimut. Uani ullumikkut unamminermi kingullermi unammisussat ilai takanna unammipput, KTVE Kangaamiormiut AVE Maniitsormiullu ulloq naggasertussaavaat ullumikkut. El Clasicossappat. Taamaarataannaavoq. Unammilluavittarunarpusi. Suu, tassa kampi siullermi naligiittorujussuarmut unammigaluarpugut kisianni AaVG 3-0-imik ajugaavoq. Taava ilimanarpoq unnummut suli naligeriaannarsinnaasugut pissanganartorujussuussaaq. Volleyballi nunatsinni soqutigineqarnera eqqartussagutsigu massakkut malunnarpoq inersimasut ukua eqqarsaatigalugit kinguariaallalaartoqarsimasoq. Kisianni aamma suli periarfissaqarpoq kiveqqiallannissaanut ilaa. Tassa taamaappoq. Arnat eqqarsaatigalugu inuusuttortaqarnerulaartut malunnarput, kisianni angutit eqqarsaatigalugu inuusuttut nutaat takkuttussat amigaataalaarnerusutut isikkoqarput. Kisianni qujanartumik nutaaqalaarpoq imatut ataasiakkaannguanik. Piukkunnaatillit ikikkaluartut taakku isumalluartitsipput. Tassa siornatigut nunanut allanut unammisartoqarniarneq eqqarsaatigalugu, aamma nunarput volleyball eqqarsaatigalugu nunani allani takutitsilluartartorujussuuvoq Island Games allallu eqqarsaatigalugit. Nunanut allanut unammisartoqarniarnerup siuarsaqqinnissaa qanoq kattuffiup tungaani eqqarsaatersuuteqarfigivisiuk? Tassa massakkut Island Games ukioq manna peqataaffigisinnaanngeriaratsigu, ilaatinneqannginnami Island Gamesimi aasamut taava. Massakkut periarfissarsiornitsigut, ukiut nutaaminngaanniit nunat mikinerit unammisaqattaarneranut peqataassaagut. Arnat siulliullutik maajip aallartilaarnerani. Taava angutit ataatsikkoortussaagaluaramik. Kisianni angutinut tunngasoq kinguartikkamikku oktoberimi pisussanngorlugu. Savalimmiuni angutit taavalu Luxembourgimi arnat peqataatissavagut. Taava taassuma saniatigut nivissat U17-ni NIVZ-amut tassa nunani avannarlerniittut imaluunniit Skandinaviamiittut unammisaqattaartarfianni ilaatittarpagut ukiut kingulliit marluk U17-nit. Taakkua aamma isumalluarnerput aamma Arctic Winter Gamesimut aappaagu taakku peqataasinnaagamik. Taakkua nivissat ingerlappagut, nukappissat ajoraluartumik tassa peqanngilagut maannamut. Uku manna unammersuarneq iluatsillugu amigaatigineqartut taakkua, qanoq oqariartorfigisinnaavigit, sulimi periarfissaqarput ukiut tulliinullu sunniuteqaqqinnissaminnut? Tassa uani neriuutiginerpaasara uaniikkaluarpoq. Inersimasut akisussaaffimmi tigusinissaat, meeqqat inuusuttullu utaqqiinnarput. Inersimasut akisussaaffimmi tigusillutik sungiusaasuunissaat timersoqatigiiffinnilu siulersuisuniinnissaat. Taanna neriuuteqarfigigaluarpara kingumut saqqummeqqissasoq sulerusussuseqarneq. Tassaniikkami meeqqat inuusuttullu ingerlatsisussaat namminneq meeqqat ingerlassinnaannginnamikku taakkua amigaatigisorujorujussuugatsigit. Taakkua saqqummertuuppata ukiut siuliit 90-ikkut, 2000-ikkut aallartilaarnerusut ingerlariaaserput tigoqqissinnaagaluarparput. Aamma paasinarsigamik timersuutit tamapajaami immaqa futsali minillugu taamatut ajornartorsiuteqartut. Peqatigiiffinni sulisinnaasut, kajumissutiminni sulisinnaasut, suliaqarsinnaasut amigaatigivagut. Taakku takkuttuuppata tassa qummut aallaqqissinnaagaluarpugut. Tassa uani unammersuarnermi aamma dommereqarniarneq eqqarsaatigalugu ajornartorsiuteqarput, allaat unammisartut unammiutigalutik unammereeraangamik ingerlaannaq dommeritut atuuttarput. Tassa taanna siornatigut siusinnerusukkulli ileqquuvoq volleyballimik taamatut kisianni ukiut suuppinerput imaaligaluarpugut unammisartuunngitsuinnavinnik dommereqarluta. Taanna iluatsinnikuugaluarpoq assullu iluaraluarluni. Ukiut kingulliit tassa utersaariartoqqikkatta ajornartorsiutigileratsigit unamminatik dommeriusinnaasut ikiliartoqqittoorami. Assigiinngitsunik peqquteqarlutik pisinnaanngitsoqaalukkami. Ukioq manna unammisartorpaaluit massakkut dommeriusaqattaassaagut. Aalipaara ulluni makkunani uterfigillattaartuassagakkit una oqaloqatigiinnerput nuannersumik naggasilaarusuppaat, ukua unammisut naligiittorujussuupput. Kikkut eqqoriarpigit ajugaassisut? Tassa uku uani aamma inissisimaneq apeqqutaalaarami GSS-ikkut finalimut angunnissartik qulariunnaareernikuuaat. KTV ilungersorput, AaVE-lu ilungersorput finalimut angunniarsariniarlutik. Taamaammat GSS ima imatorujussuaq assorunngilaq periarfissaqareerami immaqa naluara. Kisianni KTV ilungersorpoq angukkusukkami finalimut. Taannartaa assigiinngissutigilaaginnarpaat. Taamaappat unnugu imaluunniit unammineq kingullerpaaq angutini AaVE KTVE-lu unamminera pissanganartorujussuussaaq. Suu, assut taanna taassuma inernissaa pissanganartorujussuuvoq tassa aalajangiisuusinnaagami taanna. Aalajangiisorujussuusinnaavoq finalimut anguttussatut, aappaa ikikkuunersoq GSS 1 qularnarunnaareerpoq angussinnaasoq, anguttussatut. Alipaa tassuugu aamma arsartutit unammisussaammata piareersaqatigisussaagakkillu. Akornusersoqqissanngilakkit kisianni naggataanngilagut maani taamatut oqaloqatigiilluta. Suu, uattaaq qujanaq. Steffen Sillesen maani oqaluttuoqatigivara. Ukkulu unammisut. Malinnaaffigisagut tassaapput KTVE. Sætini marlunni siuaqqapput uanilu sætit sisamassaanni 10-5-imik siuarlutik. Alipaaqqap oqaatigisaatut GSS hold 1 ukua angutit finalinnissaat qulakkiikannereernikuuvoq, imaluunniit qulakkeereernikuuvoq. Taavalu KTVE sukataassalluni finalimut angunnissartik qanilliallassagunikku unnugulu kampi, taava unammineq kingulleq arfineq-marlunut ingerlanneqartussaq AaVE Maniitsormiut KTVE-lu, Kangaamiormiut uku unammisut isiginnaakkagut tungujorpullit unammisussaapput. Immaqa oqarsinnaavugut volleyballimi El Clasico. Tassa taamaappoq aamma uani pissanganarpoq Alipaaqqap oqarneratut KTVE-miut ilungersorput finale angujumallugu. Taamaattumik una unammineq tamarmik soorunami ilungersorput ajugaarusullutik. Taamaattumik pissanganassaqaaq kikkut ajugaasanersut uani. Kisianni taamaattoq sætimi 2-1-imik KTVE siuaqqavoq. Uanilu maannakkut pointit ataasiinnanngorput nikingassut qimagaat 5-10-imik siuaraluaramik. Tassa volleyball taama sukkatigisumik angummassinnaasarami. Nuannequtaa. Angunnguaq Piki. Oj! Assa. Nitsit. Imaluunniit aap nitsit attorneqarsimammata. Uani takulaassavarput. Suu. Assiinermi nitsit attorneqarmata. KTVE pointinnappoq Jaguar Thomassen. Aallarnissaaq Michael Land. Takanna baanimut iserpoq. Angunnguaq Piki anilluni. Pissanganarpoq. Assa! Ei! Iserpaa. Aap, isersimavoq. Tobias Møller, aajuna Peter Rosingip. Assa, inissilluaavillugu. Peter Rosing uani arsarlualaarpoq. Maqaasisat taarserluarpasippaa. Aappi. Ila. Oj. Aamma. Ujarak. 13-9. Ujaqqap tigualuarpaa. Kisianni massakkut inissilluarlugu. Joo. 10-13. Jesper Vitsis aallartitsivoq. Ai. Aamma sangutilaalaannguarlugu. Illuatungaanili. Hej. Hej. Peter Rosing pisassaanngippoq. Aamma aappoq. Sakkortoorujussuarmik patikkamiuk. Pisiallaatigaluni aamma tunilluavikkamiuk. Suu. Ilannguup aajuna. Patitassivikkamiuk. Maa tunniukkamiuk mamaraa. Aana, Ujarak aamma inissiilluavilluni. Sukkasaalluavittaarami iliminut Ujarak. Taamaappoq. Massakkut Michael Lennert. Sungiusaasuutigaluni GSS-imi arsartuusoq. Ai. Ai. Illuatungaanut. Usuuffani iluatsitera. 12-14. Kisianni aamma illuatungaanut. Michaelip qulaatinngitsoorpaa initsit. Aamma 15-12, KTV. Ilannguaq. Oh. Oh. Asserluavikkaluarpaat kisianni Nukappiip Fontaine inissisimalluaraangami pisassaaneq ajorpoq. Joo. Ujarak, anertitsivoq. Peter Rosing. Sakkortoorujussuarmik patitsisarami. Angisuujullunilu periarami tassa taamatut iluaqutigisorujussuuaa KTV-mi. Ai. Nukappi Fontaine. Torrallallugu. 14-16. Unamminermi suna suli aalajangiuineqarsinnaanngilaq kipiuaasanersut. Imminut qanittuararsuuqattaarput. Oj! Ai. Kisianni Nukappi inissisimalluarpoq. Joo. Taamaalillutik aasiit pointit nikingassut ataasiinnanngorpoq. KTV-ermiut soorlu una arriillalaartut. Nammineq nukippassuit aamma atuamik. Suu. Ai. Aamma. GSS-ermiut iluatsitsillattaarniarput. Naligiilerput 16-16. Ja, isersimavoq. Naligiittorujorujorujussuuvoq. Taamaappoq. Nummer 1-imik kiatilik. Jens Jørgen Petersen. Ai, Jasper Witzis. Mornora. Kua, lissaanimut. Ulloriaq Berthelsen. Nukappi inissisimalluarpoq. Nukappi assut patitsilluaqattaarpoq inissillualaavittarlugulu. Aamma illuatungaanut. 18-18. GSS hold 1. KTV-lu unammersuavittorsuupput. Joo. Ai. Anioq. Pissanganavipput. Suu, assorsuaq. Aana Ilannguup Mikamut. Kisianni aamma Nukappik Fontain. Sanilliutungaa tiguneqarpoq. Ai, toqqassaavillugu. Antiniata, Antina Bornani sangutitallakkamiuk. Aa, taava. Nå, ajorsimavoq. Suu. Naligiilerput. 19-19. Sanganaat. Ai. Mika, sakkortujaamik. 20. Uani KTVI sætti ajugaassaguniuk. Tassa unammineq ajugaassavaa, aammalu finalimut angunnissani qanilliallassallugu. Kisianni aalajangivittariaqassavaa unnugu. Aap. Qasuersaalaareerunik. AVI-mut unamminerminni. Kisianni aamma uani attormagu. 21. Peter Rosing assorsuaq arsarluarpoq uani. Ai. Aamma. Ai. Ai. Naamik, sakkortuallaannarpaa. Joo. 20-21. Suli unammineq una. Aalajangerneqanngilaq. Paarlaapput. Pilutarp Lundberg. Aamma. 20-22. Pissanganaq. Assut. Mika. Saavillaqqittorujussuuvoq. Joo. Qanormia issava. Isiginnaartut pikkusoqaat maani Nuussuarmi. Iserneq akeqanngilaq. Taat, taat, taat. Ai. Piluta. Ei. Aana suli. Illuatungaanut. Aamma. Annaateriataaraangamikku pikkunavittarpoq. Aamma una. Ai. Ai. Ilanngu. Ilanngu. Attupillakkamiuk. Tassa kisianni unammineq suli ingerlavoq 22-21. Tassa massakkut point ataasinnguaq nikingassutaavoq. Ai. 22, 22, 22. Assa. Pissanganaq. Nummer 10 kiatilik. Michael Lennert. Aana. Ai. Nukappi. Ai. Oi. Ai. Assa. GSS siuarpoq. 23-22. Kinguarsimaqattaaginnarluni tassa massakkut pointimik ataatsimik siuarpoq. Ujarak Rosing Petersen. Inissisimalluavippoq. Team timeout. KTVI oqaloqatigiinnissaminut pisariaqartitsivoq. Massakkut qanormita isumaqatigiissutigisavaat qanoq ilioriassanerlutik. Assorsuaq arsarluarput. Arsaq aamma aniinnarluni. 23-23. Kak, kak. Massakkullu Pilaannguaq Petrussenip KTV aallartitsilluni piareersarpoq. Ai. Pointi ataaseq. KTV pissarsiarisinnaaguniuk uani tassa unamminermi ajugaassapput. Kisianni GSS-ikkut pointinnariataassappata, 26-moortariaqassapput. Suu, taamaappoq. Kukkunaveersaaqqissaarput. Naa. Ai! Ai! Assa! Ana. Kak. Ai, 24-24. GSS-imut. Kak, kak. Ujarak Rosing Petersen. Tatitsisorissavaat. Ja. Sai! Aamma illuatungaani. 25-24, GSS-ikkut uani ajugaassagunikku satsi, aamma satsi ataatsimik. Suu. Qeqqittariaqassavarput. KTV ID ajugaassaguni, unammineq ajugaasinnaavaa. Uani tassa point ataaseq pissarsiarinikku GSS ajugaassapput. Suu. Satsimik uani. 25-25. Kak, kak. Peter Rosing. Aamma tigunerlioraluarpaat. Ai! Ai, Manu! Ai! Aana suli. Illuatungaanut aamma. Ai! Aamma, ai! Natermutuppoq. 26-25. GSS-imut. Ai. Pissanganarmat. Lundblad. Nukappi Fontain. 2-2, sætti ataaseq, ataasiaqqittariaqassavaat, ajugaasoqartariaqarmat uani takusinnaavarput arriitsinnerani. Nukappi. Torrallalluinnarlugu patikkamiuk. Siullermik tunisinnarluni aamma tuniseqqinnermini. Peter Rosingip tigunerluttuaramiuk taamaalilluni. GSS. Uani sætsimik ajugaavoq. 27-25. Taava sætti kingulleq. Tassa taanna 15 tungaanut ingerlatissavaat. Tassa. Aap. Tassani 15-eqqaartoq uani unamminermi ajugaassaaq. Tassami 15. Kisianni tassa pointinik marlunnik unammisatik ajugaaffiunik aatsaat ajugaasinnaapput. Tassa oqaloqatigiipput. Unammineq nuanningaarmat takanna GSS-ikkut qungujulaarusaannguaq. Pissanganaq. Suu. Pissanganaq. Assut. Isiginnaartut. Nipi. Suli Inussivik inoqarnerusinnaagaluarpoq, iserneq akeqanngilaq. Suu. Taamaappoq. Nuann' alianaak. Taamatut isiginnaaqqilluni målmandertunik. Taama naligiitigisunik. Massakkut unammisut aallarteqqiliivipput. Sætsi kingulleq. 15 tungaanut. Tassani soorunami peqqutaavoq qanoq naligiitigissanersut. Dommeri piarilerput, Tobias Møller. Tassa una sætsi tallimaat arlaat 7 pointimut pippata mumittussaapput. Aap. Inissisimaffimminnik. Nuummiikkaluarpugut kisianni soorlu KTVI-mut illersuisut nipitunersuusut. Taamaappoq. Aamma isiginnaartut Kangaamiunniorpaaluugamik maani takusinnaasakka. Kisianni nuanneq taamatut Kangaamiarmit takutitsilluarnerat. Tassa nunaqarfimmiikkaluaraniluunniit timersuut ingerlataq pimoorukkaanni taamatut pikkoriffigineqartarpoq. Massakkut aallarteqqilerput GSS nummer 10, Michael Lennert, piareersarpoq. Dommerillu piareerput. Peter Rosing, patitsilluaqaluniaasiit. KTV pointimik ataaseqartippaa. Tassa uku unammisut naammassippata aamma angutinik malinnaaffigisaqaqqittussaavugut, tassa GSS hold 2, kiisalu TVK Tasiilaminngaanneersut. Uku naammasseriarpata tallimanut. Kisianni angutit 2-0. Nukappip dommerip aalajangiineranut soorlu. Isumaqataavallaannginnami. Suu. Unanngikkaluarpoq kisianni tassa dommerip aalajangiinerat. Ai, Nukappi Fontain. Nukappi Fontain arsarlualaavippoq. Patitseriaasia sikkerhedusarnermik. Tassa taanna pikkoriffigivaa Nukappi Fontain. Arsaanivoq. 2-2. 2-2. Ai. Ai, paatsooqatigiittoorput. Suu. Taamaalilluni GSS 3-2-mik siuarpoq. Ujarak. Michael Land. Aamma asserluaavillugu. Ilutaq Lundblad. 4-2. Assa. GSS uani iluatsitsilluaqattaarpoq. Suu. Aamma qasunerma malunniukkiartulissaami. Sakkortoorujussuarmik unammigami. Ai. 5-3. Peter Rosing. Ja. Torrallallugu nakkartippaa Nitsi eqqorlugit. Suli unammisut naligiittuarsinnarput. Aamma. Aamma taamatoqqeqqissaaq. 5-5. Maani tamaaleqqissavaa. Ai. Kunnattoortilaartorpaa. Ai. Assa. Nuanneq. Pissanganaq. Tassa isiginnaakkasi ukua nunatsinni pissartanngorniunnerit volleyballi. Ingerlasoq angutini aallakaatitarput siullerpaaq. 6-6. GSS-imi Pilutarp Lundberg piareersarpoq. Ai, anivoq. Attorneqarani. 8, aana 7. 7-6. Iserpoq. 8-6. Taava mumipput. Taava mumipput. Suu. Isiginnaartut KTV. Sorsorpalukkaluarpaat. Maannakkut GSS. Pilutarp Lundberg. Ai, inissilluavillugu. Ulloriaq Berthelsen. Paanip inoqanngiffiata nalaanut. Nukappip aamma. Yes, Nukappip patitsilluartarami. Taanna paani pikkoriffilluarpaa. Barnabas Kreutzmann iserpoq. KTV-mi libero. Nummer 9-mi kiatilik Nukappi. Ai, ai. Taqqeqqaalaarami Mika. Qulaaramiuk. Naligiinnerat soorlu nikinganinngulaarnersoq massakkut. 10-7. 10-7. GSS-imut. Kisianni angusaqqaarpaa immaqa. Nukappi kukkuneratigut 10-8. Aava. Nummer 1. Piareersarpoq. Hej. Aamma. 9-10. Inussivik nipi. Paani illuatungaa. Kangaamiormiunik illersuilluarnerfigineqartorujussuuvoq. Aajuna. Ai. Aamma Nitsi attorneqarsimasut. GSS-imut 11-9. KTVI uani ajorsassaguni sukataartorujussuussaaq AVI-mut, arsaq anivoq Michael Land. Arsaq anisiinnarlugu takanna Jaguar Thomassen. Ujarak sakkortujaamik kisianni asserneqarluni aamma aamma asserneqaqqippoq kisianni. Ai. Peter Rosing. Asserneqaraluarluni ammut nakkarami arsaq. 11-11. Assa. Kisianni KTVI-kkut unnummut namminissaminnut nukissaqarluartariaqarpoq aamma. Taamaappoq. Massakkut nukappassuit atorpaat. Kiamita aamma. Ai, kisianni. 12-11. Jasper Vitsis. Arsamik aallartitsivoq. Ai. Mikaeli. Nukappiit illuatungaanut. Ai. Barnabas Kreutzmann. KTVI liberoa arsamik tigusilluaqattaarpoq kisianni arsaq anivoq. 13-11. 13-11. Jasper Vitsis. Hej, Peter Rosing. 12-13. Mika Olsen. Aallartitsilerpoq. KTVI ittuat. Ujarak asserneqarluni. Aamma. Ei! Arsarlu. 14-12. Una iluatsissanikku. GSS-ikkut una iluatsikkunikku ajugaasussaapput unamminermi. Ajugaassapput. Michael Lennert. Arsamik aallartitsivoq. Aammalumi. GSS-ip hold et-iisa finale taamaalillugu qulakkeerpaa. Unammineq tullinnguuttoq malinnaaffigisassarput tassaavoq GSS hold to-i TVK-lu. Tasiilaminngaanneersut taanna pereerpat ukua unammisut aatsaaqinnaaq pikkunavissumik KTVI AVI-lu. Unamminermi pingaaruteqarluinnartumik naapittussaapput, aalajangeeqatarsinnaavoq unamminissaat arfininngorpat finale ingerlanneqarnissaanut, taamaalilluni GSS hold et-i finalimut angupput. Assaa. Unammineq nuannerluinnartoq, pikkunarpoq. Pissanganartoq, pikkunartorlu. Tusalaariarlugu kina uani arsarluarnerpaajunersoq. Taamaattumik. Aappaatigut tupinnassaaq Peter Rosingip taaneqanngippat. Taamaappoq. Soorunami taakku aamma illuatungaani GSS-ikkunni Nukappi Fontain aamma arsarluartorujussuuvoq, aamma Pilutaq Lundblad. Ai, KTVI suli taaka. Takanna. Qiimmapput. Qiimmaarittorpilorujussuupput. Unammilluarnerpaamik. Toqqaalerput. Kinamita. Tassa uanga eqqoriarpara KTV-mi arsartoq Peter Rosing. KTV-mi eqqoriaassaguma aamma uanga taanna eqqoriaassavara, illuatungaani GSS-imi eqqoriaassaguma. Nukappi. Nukappiusinnaavoq aamma kisianni Pilutaq Lundblad. Suu. Arsarluartorujussuuvoq assersaarinermini. Saassussinermillu. Ja, ajunngivissumik. Tamaasa imaattorfigigamiuk. Suu. Peqataaffigigamiuk, Piluta Lundblad. Aap. Imaassinnaavoq aamma taanna toqqagariataa. Akanna Jonas. Pernille Rosing Olsen. Tassa GSS-imi nukappiannguaq Nukappi Fontain arsarluarnerpaatut allarutinnaappoq. Unamminerup tullia aallartileriarpat maanngaanniit malinnaanerput uterfigeqqissaarput. Nuan! Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq.